ensemen oz entschevinza cun il natalezi. Diesch onns scola da talent Surselva. Ed in che staus a scola leu, el cheu. Hallo miteinander, ich bin Andrea Gettli und ich bin in der Nationalmannschaft im Ski Freeski. Switzerland coming down the course here. This is Andre Rigetti. So look at that. Oz sauda André Ragettli tals megliers del mond. Sco el han en tut quels diesch onns massa scolars visitau la scola da talents. Seigi quei cun in talent per art, sport ni musica. Ella speronza dad in di lu ver success cun quei che fan el pli bugen. Mo propi profis, quei daventan els pli paucs. Nus vein visitau dus dils emprems scolars dalla scola da talents e schau raquintar lur historia. Meu num è Samuel Caderas da Ruschein ed eu sun stà sco scrittur alla scola da talents. Meu num è Serafin Bundi, io sun da Mustér e sun ius giu alla scola da talents per daventar profi da ballapei. El plan era vegnir ballapeist, naturalmein, ma ne cu ti sas verament far quei che ti fas il pli bugen sco professiun. Also, crei che pli bi datti buc. Nus vein lu udiu vonzevia nua che ei vulan arver ina scola da talents. E beh, er nus che fin ton sport fuss quei almein ina super opziun. Io level alla scola da talents pervi da che mia finamira era cun 12 onns da vegnir in atlet olimpic e guadagnar la medaglia dad aur. Allura era quei adina stà mia finamira da si sviluppar vinavon. Ed jeu hai udiu da quei e vai tertgau che fuss ina lässig da saver combinar la scola cul sport. Allura ho priu la decisiun da far quei pass. Jau spitgava atgnamain che sai en quala scola fa fetg bia sport, sper igl emprender. Ja, quei ei stau aschia. Per la gronda part enteifer in'jamna savein nus far nies sport. 15 uras ad jamna vevan verament trenà, quei era naturalmein il sport, quei era naturalmein da gliez temps tut, quei era nies hobby, nossa veta. Nus gnevan tuttina d'emprender, nus gnevan tuttina da far quei da scola che vegn dau avon, aber nus vein bia pli bia temps da far cun, cun quei che nus levan mai far cul sport. Quella scola han ei halt era dau avon a nus d'esser fetg sur sesez. Also la scola da talents pretenda d'in scolar che lezza pli sur sesez che in scolar che va alla scola secundara, ni? Sun jeu proms ni sun jeu buc proms? Also in che vess dit, na, els pretenden per mei memia bia, quella piazza nuot. Quei sto verament esser schon al tgau che sto constar. Aschia ei quei verament falliu la fallida via. Jau vai sun mo staus in onn a scola, alla scola da talents, perquai ch'jau vai suenter cun 13 onns, 13, 14 onns vai jau calau da dir cun skis. Quei è forsa stau quei temps ch'ins è gnus plaunsieu alla pubertad, ni? Avevo che mes collegs dalla classa secundara han sentemiezdi la mesiamna sentemiezdi liber per exempel. Ed jeu avevo da dir cun skis, avevo da trenar lu, ni? Ed jeu avevo il plascher che schau suenter cul temps. Jau hai giu fetg disclet cun blessuras. Aber jau questas blessuras sun buc stadas forse jeu tut zanuauter. Sche mir anavos diesch onns pli tard sto so dir, jau vai empriu dad esser sur sesez, jau vai empriu da, da prender atgnas sligiaziuns. Io sun leds che ho far quei pass là. Schi leds che ho fies. Per els paja ina historia da success. Eschi san oz buffadiar daners cun lur talent. Sin YouTube, Instagram, Facebook ni en televisiun datti ina massa differents videos. A mintga video ha in'autra finamira. Tals videos da Minisguard è quella per exempel d'informar e declerar caussas. Videos da reclama, quels duein far gust da cumprar zatgei. E videos da giats? Ok, quels ein sempre mo gnocs. Super. Schi differents sco ils videos, schi differentas ein ellas reacziuns sils videos. Sil video che il youtuber tudestg Rezo ha publicau avon cuort, vessen in pèr politichers matei al pli bugen reagau aschia. Tut tschels videos da Rezo han sil pli bia treis milliuns clics. Siu niev video ha schon oz varga 14 milliuns. Ed insomma, tot auters che els videos che il youtuber fa schioc. Ey, ich hab doch nichts gemacht! Er, sie, ey, ohne Scheiß! Deswegen bist du gefeuert jetzt! Ich bin gefeuert? Ja! Streng dich mal an, du Kleine. Ja, Leute! Das war voll laut. Tschüss! Tschüss! Warte mal, warte mal. Verpiss Il youtuber Rezo fa normalmaing videos scu quisco, videos lustigs. Duos dis ens las elecziuns pel parlamaint europeic ho el però publicho ün video politic serius. In quel disch el che ch'el pensa. Ün'opiniun chi es cleramaing cunter la partida CDU, l'Uniun dels cristiandemocrats tudas-chs. Ich werde in diesem Video zeigen, wie CDU-Leute lügen, wie ihnen grundsätzliche Kompetenzen für ihren Job fehlen, wie sie gegen deutliche Expertenmeinungen Politik machen. Duos dis pü tard d'eiran lura elecziuns e la CDU ho clappò bger pü pochas vuschs scu normalmaing. Questa è la cuolpa del video de Rezo, managia per exaimpel Annegret Kramp-Karrenbauer, la chefa della partida criticheda CDU. E Was sind eigentlich Regeln aus dem analogen Bereich und welche Regeln gelten eigentlich für den digitalen Bereich? Che managia ella cun quel? Illa politica d'eira fin uossa uschè chi gniva pelpü rapporto in televisiun, in giazetta o ant il radio. Las uschenumnedas medias classicas. E là do que ün codex schurnalistic. In quel sto per exaimpel cha scha's fo ün rapport davart ün'istorgia, stu que avair posiziuns pro e contra, voul dir quels chi sun ami d'ün tema e quels chi sun cunter quel tema. E sto per exaimpel eir aint cha cuort aint elecziuns e votaziuns nu's tematisescha pü que là, per cha minchün da nus possa svessa fer ün'opiniun sainza gnir influenzo da televisiun, radio u giazetta. YouTubers scu Rezo nu sun però schurnalists e nu stem uschè gnanc gnanc vi dal codex schurnalistic. E que melgrod chi è milli o dafatta milliuns dad aspectaturs chi pudessan as lascher influenzer da sias impissamaints. Che YouTubers fai muossa tunotta cun success videos politics, quei fa tema ad Annegret Kramp-Karrenbauer. E pervi da quella pretenda ella chi drovia reglas er per YouTubers ed influencers, cura chi pem dir che. Censura managian YouTubers ed influencers e criticheschan quell'idea. Els nu sajan ne politichers ne schurnalists, els sajan simplamaing persunas normelas e quai saja lur bun dret scu minchün da nus da pudair dir la egna opiniun. Questa es uschè la ledscha. Üna roba es però clera. Er scha YouTubers ed influencers pon dir che chi vulessan, è me istess üna granda respunsabilted. Perche cun lur videos chi cuntangian a bgera glieud per mi fer bger del bun, ma er bger del nusch. Finalmein bialaura, quei es bo è. Temps de puspei star giuadò el t-shirt tocca la sera tard, senudar els lags e siadò, semplamein guder il sulegl. Also jeu quetel quei semplamein super. Els purs ed ils animals quetan quei buc mo super, per lezs es schizun neras uras chi vegna picaul. Nies exempel dad in'alp ell'Engiadina Bassa muossa numnadamain che si els aults aunc strusch primavera. L'Alp da Guarda. Cul auto as riva pür güstossa sü quia, bod ün mais pü tard co auters ons. Pel chadalp Reto Viletta üna sfida. Il paster chi vess daspö duos eivnas da perchürar e far saivs nu riveiva sün alp. Veramaing era quai nos plü grond problem. Fin il paster, la, la, l'abitaziun es quia e, e nus riveiva sü, also vaina per, per 15 dis vaina tut a fit in cumün ün'abitaziun, ma hai, uossa il cumün ans ha fat liber la via e uossa es rivats sü, Dieu lodà e hai, sperain eir cha il muvel possa gnir ün pac dit sü qua e pens cha schi vegn chaud, schi va quai ter svelt. 400 meters d'autezza pü bass, sper cumün, es la naiv davent. Ingünas erberas, però las muojas sun a past. Intant cha'ls cumüns vaschins spettan amo fin in mardi sün dapü erba, han quels da Guarda, davo set mais inviern, ün problem cul spettar. Spettar, schi d'he pac fain, es adüna ün pa schi. No gnü la stà passada fingià ün pa süttina e, e hai, da, da qua innan vain eir ün tschert druck chi chi stan tuottinüna halt eir ir, perche id es da quests chi han il toc dal fain praktisch vöd e, e be tegner a chasa, schi d'he vert e appunto ün pa pava lana e la fom nu crappa, nu schi che e pens chi s'as possa schon laschar ir. Impustüt schi's sa co chi guard'oura ils tablats. Eu sun ün furtünà, eu n'ha amo nöglia bler um, amo zichin es amo aint. Ed es schon davo quella stà sütta da l'an passà, esa schon da questi an lura cumprà bler fain e quest veramaing schon eir ün scopo che no eschan lura eir culla culla bescha e culs süts plü svelt pussibel. La natüra duos, trais eivnas retard e listess, ningüna panica. Schi vegn ussa chaud, schi schi sco sai in ün, duos, treis davent, perche marsch ella pitoc la naiv, also es sfuondra aint dapertuot. E schi vegn lura chaud, schi darai ün scuffel in uorden. E pensi po dar eir fich ün bun on our da quist our da quist dilemma chi'd es stat fin d'uossa. E quista fin d'eivna vessa da gnir finalmaing chaud. Pei sisum aunc alv e gelau e giusut schon schetg e temprau, exact sco miu bi glatsch. Sche lu jeu segirel en mintga cass per che quei glatsch vegni naven del tut. Hallo, Vidi, Gudi. Tschüss, tschüss zusammen.